O salah dulang lain dema pandulang ame lande ame aine nandi bangko lanang kanduang onde nandi bangko ai pandulang ame ladu sana onde nandi bangko onan baulang sakali ilande kanduang masuk kaset lande mama ende lanang kaduo lanang kanduang onde nan kaduo ai putar lande sidi ladu sana onde nan kaduo kalau lah jadi onde kamu waronde dai pulang lama jalang sajo hari ande dai onde sajo hari pulang lama jalang onde sajo hari onang kamasua akaset nang kaduo dedae supaya ndak sanang ayo sanang di dalam hati udai di dalam hati supaya landa sanang ayo sanang onde dalam hati tabang onde la sira mora mola di kanduang inggo la dirantiang ai dulang lande kanduang onde dulang inggo la dirantiang onde la si dulang masuk kaset onde lanang kaduo la di kanduang ai samosa nang la di kanduang ai pelam la sorang la kapompong de pelam la sorang ai onde lanang kanduang de pelam la sorang pelang nandari Minangkabau o minum sarobat pagi yang hari nak janyola mo kata lampau sadang dia te kapaju kini sadang dia te la kapa gadang maalun kapa maso itu o marape kapa kata pisau jatuh pandare laki o turun pasisi kapa gadang onan siasan la turun pulo maalun asan nanyolai urang manjinjiang o kopor gadang asan manjinjiang tas kete mai
ka Singapura ikola baru rumah siapo ka dituju o janjang siapo ka ditingke ka mano leawak ka ba malam ba itu bananan siasan onan maalun kota Singapura yo larami maso itu simpang siur jalan di sinan o tumpak diasan nyolai nyoba jalan di dalam kota ba itu bana nyolai iyo ogang sudah ditamput iyo kelok kanyo jalani nyo bujur nyo balintangi salabe laiko buah jambu kecil indah bana masa sabanya iko orang na lalu ndak ado tampak nan diawa doi o bajalan juwo mola nyolai di mapane nyo baranti sudah itu diansu juwo tumpak diasan dan nyolai sadang bajalan le jalan juwo o baru takana dek siasan lalu talinteh di utaknyo apo panganan siasan ado mamaknyo dolu pe marantau iyo menuju le kota rang Singapura banamo si Abdul Rauf o bagala paman tukang sate o sekalian orang di Singapura orang bapaman kasadonyo o tumpak de asan nyolai nyo cari rombongan tukang sate bajalan laju wonan siasan lasa rantang ladu rantang cukui katigo le rantang panjang nandek lamo puta baputa dek lamo jalan bajalan Allah Ta'ala menggerakkan batamu jorombongan tukang sate Odem bilang cando siasan batamu bana jo mamaknyo nambah namo si Abdul Rauf bagala paman tukang sate onandem bilang cando siasan nyotamui mama bagulambe salam sekali jo mamaknyo o bakato mama bagulambe onde asan dangakan mola sane mangapo ang kamari lesane o iko nang kota rang Singapura iko nang kota yung paling gadang kalawalang kapalang lihai gak payah hidup di siko masane anta ko nak pemati yang keke kamari cuy tu kato mama kanduang o tumpak diasan nyolai ibu hatinya ndak tabado di malo hati tak kaibo balun tantu awak kama minta nani tu lekato o mama kanduang balun tantu awak kama nompang ba itu panganan siasan tapi kan mama kana monyo walau ba itu kato mama nang katupe lo balayu onyo ambilkanlah sate mola di mamaknyo onde asan dangakan mola makanlah sate mola dulu mandanga kato rupo itu kadang bilang dagang siasan
Satu talatak sate kini aye mato badarai-darai tabayang Jamila. Obat tinggalkan tabayang Yasim. Oh anak kandung sadang tamanjuh Yasim lena. Oh abak tinggalkan Yasim. Ko abak kan iyo kama makan sate Yasim. Oh Yasim siapa membalikan abak jauh wa angkok jangan menae di pondok di ladang Yasim nae. Oh bak tinggalkan oh Yasim. Ringgit tanggal 8 sebulan 30 hari sate bamakan raso sang hakam anak jo bini. Oh nantari onan mama bakato bagulambe onde asan dangakan mula waang jo mama nak tampeti ngayosane. Onan mama lai tinggal di toko Cino di tingke ate mama tinggal mana Oh sambil menjago toko Cino kok mama lai mula pandai lo tinggal siko jadi geng mama di siko mayuang Mama tinggal di toko nonai cingkiu namo lakinyo coy tu bana nyolai. Beko jo mama balik pulang nak manjua sate kita dulu yo sanai. Yo hari bertambah patang ju hari patang sate labi kadang bilang dagang di sinan. Sate abi balik pulang dan bilang dagang di sinan lah di sandang dagangan sate saran tanpa jalanan balik ke toko lenonai coy itu bana le paman kini. Adek lamo lambek le tengah jalan orang pau menjual ampiang dirimbo ampiang tu kini dek jauh ke basarang ampiang tibo di toko le nona kini. Kadang bilang cendo mamaknyo bakato bake nona ihe oh nona dangakan mola iko kamanakan ambo dari kampung siasan namonyo kini inyo jo ambo tinggal siko ala kasanang hati nona yo nona Mandanga kato rupo itu kalau laka manakan paman lasanang mula di dalam hati. Orang bilang dagang di sini nona lah tahu masuk itu. Oma amak joasan tempat tinggal. Iyo di tingki ate masuk itu padona malam samalam tu. Onde asan dangakan mola
Mama lai balangganan sate jurang kayo siko. Besok mama singgah kasinan diminta karajo untuk asan untuk kanda ape sane. Oh bakarajo neasan langganan sate mama urang kayo kota Singapura. Banamo Pak Haji Mukhtar Yahya arang kayo kota Singapura. Dua pintu toko di Singapura. Kok tiba kapal dari luar negari, satu tangan barang Pak Haji. Besok mau mintakan karajo sinan untuang ledapek bakarajo desan anak Jawa masan. Pandai baranang podong kakinyo dek buayo. Asan ketatap dinan sanang mama mancubo. Bau sao desanei. Tarimo yo kasih mak banyak-banyak. Ba itu bana ketoasan. Nari malam minyo di sinan lalalo jo mama kandung. Kadem bilang cando siasan matona nindak lenamu lalu. Anak jo bini nentabayang. Jamila di ruang mato. Yasim di ruang mato. Sadang tamanjo pisah jo anak. Ayah jauh nak dirantau orang. Ba itu bananan siasan nupi banamu idas nimar. Anak rana di Singkara. Dalam tidur Yasim tak gambar. Mana hilang di mato. Lupo indah batanam kundu pabeloan. Yo dalam sarumpun rampak mudo. Lai batidu nak balaloan. Siasim takkan aju mayasim. Lai bagumpak nak bagumpokan. Kok gumpo akatu karo. Kok karo jari ragian. Ketekak kadama pulo. Lai bacubo nak balupokan. Kok lupo akatu lalo. Kok lalo jadi rasian. Nota sinta tekan pulo na Padona malam samalam tu lalok sakalo hari siang hari pagi nangka dieng etong sudah mandi sudah sumbang ayang sudah minum. Mama barangke nanasan tinggal di toko nona mama barangke manggale sate nyo 7 langganan moladong karuma Pak Haji Mukhtar Yahya rangkayo kota Singapura. Inyo kasinan pagi-pagi mangkok rajin mama singgah di sinan.
asa tibo inyo di sinan aye susu dapet sagale itu mancandu di mama ko tibo di rumah Pak Haji Mukhtar Yaya. Oh isusu dapet sagale lah diambilkan candonyo sate olah makanlah sate maso itu wari badaro abiju. Oh indah dirantang panjang bana sudah inyo Pak Haji Mukhtar memakan sate. Oh mama bakato bagulambe apo katonyo lepaman tukang sate. Oh Pak Haji dang akan mulai. Odang akan bana yo jale-jale diramba-ramba sika duduk lalu kaili babandakan. Odang ade Pak Haji sambil duduk iko nambatin balayekan. Ambokan ado yo seorang baka manakan siasan namanya kini. Oh baru kan tibo dari kampung kok boleh kandak di hati langku Haji bawa lainnya bakar ajo. Oh kalape makan jadi juga. Oh mandanga kato paman tukang sate. Sinandem bilang Pak Haji Mukhtar Yaya. Oh dek paman bana nambah kanda. Dek lalamu langganan jo pamanku. Sagan lo inyo maindakan. Tapi sakete o paman dikatakan. Kok karajo memang tak ado. Cuma kok lai manamu menjadi tukang sapu. Kalau menjadi tukang sapu. Kalau menjadi mula tukang sapu coy itu bana denanyo lai. Onanden bilang dagang di sinan gaji naninda gadang bana 30 gaji sebulan 30 kepeng Singapura pamanei. Kalau lenamu bakar ajo datanglah besok pai mola nang katoko antakan di paman besok katoko nak boleh nyotarimu. Oh derang toko pamanei. Olah sanang hatinya paman terima kasih lah Pak Haji banyak banyak. Gunung Kulam sudah talelang di ulu rajo manobatkan gunung aku tak kailang sudah babu bakabekkan Pak Haji. Padona nari nan saritu olah manggale sate mulai nyo mula kini masu itu hari patang sate labi paman babalik pulang ke toko nonai heba itu bana den nanyo lai. Andek lamo lambek tangah jalan tibo di toko lekan amonyo hari batambah lepatang juwo sinan bakato o mama bake asan onde asan dangakan mola lai dape asan bakarajo masanei.
Karajo di toko Pak Haji Mukhtar Yahya Rangkayo kota Singapura. Taga menjadi tukang sapu nyosane 30 gaji sabulan 30 kepeng Singapura. Oh tapi bapandai lasan dalam toko, bapandai lasan bakarajo, nak bojalekan bakiasan nampunyo toko nanggadang. Orang kayo kota Singapura banamo Pak Haji Mukhtar Yahya Rangkayo komadisiko. Dua pintu toko di siko, kalau tibo kapal dari luar negari satu tangan Pak Haji punyo. Onan menjadi karani satu dalam toko desa ni. Anak kandung mula di Pak Haji Mukhtar Yahya banamo Pi Osilaila desa ni. Onan merangkap sekali keuangan nama jadi karani dua dalam toko. Oh iyo kan bujang si Yusrial antaro Yusrial Jolaila urang Kuala Batunangan Masane. Pandai-pandai asan di toko, pandai-pandai nyoba karajo, kok pandai san bakain panjang. Lah biasa elok kain sarung, kok pandai asan maletokan. Kalau pandai asan banduk samang, lah biasa elok dindekan duang, kok pandai asan. Oh membawakan desan, Onan dem bilang cendo siasan. O mama dangakan mona kalau pilagamak kababelok katuko di dalam padi. Kalau coy itu maknang kaelok lesamo sanang dalam hati Harina malam semalam tu lalalok pulo mamak jawasan. Besok pagi nyuantakan ke toko Pak Haji Mukhtar Yahya. Ba itu yo bana nyolai hari badarok le biju hari malam semalam itu yo lalalok dagang sinan. Hari pagi nangka dibilang lah bakukuk bunyinya ayam nambah pico bunyinya murai di malawati tak kadandam sayang Jamila kawarasai. Yo hari pagi nyola mandi sudah sumbayang sudah minum. Oh mama kabarangke kan perai manggale sate nan saritu pai manta kamanakan Oh bajalan yo asan yo mamaknyo menuju toko lenyo nanggadang ba itu bana yo anyolai. Onan di kidasan bajalan disuwuk paman lamai riangkan nambah jalan talita letai nambah kacang memanjik junjung katalita talalai nambah anggang menjalang gunung.
Allah sarantang dugo rantang la cukui ketigo le rantang panjang dek la molambek le tengah jalan kain cawa panjang sembilan laput tarampai di tarali dek la molambek le tengah jalan la tibo juo wanyolai O tibo di toko Pak Haji Mukhtar Yahya ba itu bana dena nyolai O langsung masuk ke dalam toko ditamui lah bujang si Yusri Al-Karani duo dalam toko ba itu bana Ola anyo lalangai di O hari badaro abijuo ditarimo yo asan bakaran jo O masuk namo ka buku gadang tercatat namo siasan Kampung daerah Surabaya Karajo menjadi tukang sapu 30 gaji sebulan Lata catat di dalam buku Lasanang hati mama inyo Onanasan ditarimo bakarajo paman la pulang masuk itu tarimo kasih o mama banyak-banyak O mama tari pulang ke toko nonai yasan kan mulai bakarajo Onan menjadilah tukang sapu Nyawai sekali tangkai sapu mae Onyo sapui mula pakarangan toko masuk itu Nande bilang asan di sinan Iyo barasia karajo nyo agak kapuntuang le rokok ci nyo barasia kan juo diasan awak biaso karajo bare biaso pangku nan diayun nan biaso para nan ditoka kini yo sapu nan diawai maraso ringan karajo koe Oba itu lebanan siasan labarasi dalam pakarangan di dalam dilapulo Oba itu lebanan siasan dilapkan meja kasadonyo 100 kaco lamari ala bakile kasadonyo ba itu bana Onan siasane Abiari bagantiari Kita tinggalkan nasan bakarajo menjadi tukang sapu dibilang Pak Haji Mukhtar Yahya
Yo ado lapado satu hari nyo imbau cando anak kandung nambah namo upi si Laila o Laila na onde Laila dangakan mola salamu pegawai baru ado salamu le jadi tukang sapu wala kok Laila pikatoko na pai katoko yo kau hari kini nak calikan bana karajonyo kalau lebar asia nak karajonyo ditaruikan kalau indak diparantikan Laila na ayana mandanga lekato rupo itu madem bilang daganglah si Laila ilagamlah soba belo katukoran ale dalam padi kalau itu nangka eloklah samosa nang le dalam mati maalung gadila si Laila lah mandi pagi sudah mandi naik ke rumah nambah sikit di dakok pintu nambah badak sambil kacamin nasib badan dia balun tantu kalau nyo sembala dina lain dan dia bilang cando Laila nak rangkayo le kana monyo laki lah bajunya narancak rok nak kambang le nambah pakai le barang pariasan kata kilik cincin di jari mahampelon tindi dado tagay subang lah di taling ngogalang bapak kailah suok kida selop laki tas diambil payung basembala bagulambe bakato inyo ka bapak mande awak ka pasar kini tarui ka toko nyo nanggadang sanang hati bapak jo mande yola rancak si Laila ndak tanggung rancak anak awak adoma nandem bilang gadis si Laila kalau denetong masuk itu nangko rancak bana sadang mani patinyo tibo tumi mandamai talu buruang batinyo jirui parut padi pinggang sacakam moti go jari-jarinyo alui sigu landak mungko nambunta daun budi nangkok gigi susun nam pisang talingo talipuk layu bulu mato samui bayi yang pancali anda maka padam cali emamu tuirang kayati kudo patah bendila patah garobak rang tundo ju sadang memandang layan takunun kok dape kabapunyo kalau buwe daerah sinan gak sari gadi katandianyo gak sari bujang kado jodonyo bungo kanango kato orang idaman anak lamu dosinan aturun nanggadile dari rumah kalau Laila la turu rumah wanita budi gurun mani sampai kapucu enyo kalau Laila lekoknyo turun bagalui lenggang dirusu enyo ayam dipawi nak rampondo nambagak tinggal di pawitan kalau Laila le kamalenggok lelinju nanti yuk lepasan dian rumput saruit di bawah tabiang sinan udang le manggulam pai mali rambut karut di kon yang poremon banyak nama intai inyo sendiri le kamanyopir naik ke sedan le nyonang kete sedan nyo merah hati ayam Laila sendiri kamanyo pirinyo naik pintu tatutui gigi perai kontak di beyong
kontak tabeyong star masuk star tetakan masin ni dui mandang wong bunyi masin noto gas barese jonan suwo kopliang bapijak le jonan kida kopliang tetijak gigi masuk gas sitakan masuk itu lapela kopliang dah bagul lambe meluncu lari sedang ketek tinggal rumah masuk itu foto menuju toko gadang Kamanuju toko nang gadang ba itu bana dan nyolai kalau laila le kamanyopir dari satu opor kaduo jo tigo to balari kendari yang mandari yang kasih alui kajaba kajale batu ketek le bunyi kasih ungkaka datang bunyi lang kisau hari oto makin dikelok makin kencang kasuwo jarum kilometer bake cuy roda di bengkolan ba itu bana alaila kamanyopire Lamo dek lambe tengah jalan nari badaro Oh abiju di Olah tampak candonyo mola tokonan gang Oh dem bilang laga di si Laila mangelo oto ke toko gas kontak gigi di opor rem dipijak oto tagak kontak dibunuh mesin mati malenggok Laila turun sedan Oh turun dari oto sedan dicali ilaman toko kiro barasienyo pandangi Oh saruk gaci indah tampak doe Oh masuk ke dalam toko gadang nyopareso toko di Laila Oh maalun gadis si Laila Oh labakile meja kasadonyo labakile camin kasadonyo Oh nandem bilang lah gadis si Laila cuma tukang sapu indah tampak doe Oh makola pegawai baru siapa namola tukang sapu ko wala bantu mola kini anyo imbau le cando tunanganyo nambah namo bujang si Usrial bakato Laila bagulambe abang iya londe abang Oh bari lurui ambo batanyo mabangai di matung ukang sapu kito yo bangai Oh mandanga lekato rupo itu kalau tukang sapu mungkin di belakang Oh kalau iyo lainyo di belakang bawa keluar gak sabanta nak batamu jo pegawai baru debang Oh kato sudarun yang salasai Oh Yusrial tarui ka belakang kanyo imbau le cando nan siasan Dan bilang dagang di sinan satunya tibola di belakang bakato bujang le si Yusrial Onde asan dang akan mola dang ade asan jale-jale kamungko asan lega sabanta Oh anak nduk samang Onan maimbau desane
bana mole upi silaila anak lu samang toko gadang mandanga katurupo itu kalau anak lu samang toko gadang onan maimbau di basuh mungko sakete di basuh kaki jo tangan obiala baju sang bana narambui nyosike juma kalau nyorambui nan siasan manjamu di lereng tabiang merakkan padang nandata orang buik nang karui tapi kan yang dikudu kajaba kajai Yawasan keluar dari belakang tarui kamungkola masuk itu Kuasan leka bajalan leka tadayu pingganan lama letagu lampai jarina nalui Paseng yang galak namani Kau galak coli mau rangka Tak kejadian tak indah atirang lalu lah dirusaknya Nambah itu banatukin Nala duduk cando siasan Duduk asan Duduk yusri alai Oh Laila memandang dari jauh lah tampak bentuk siasan tasirok darah di dado gumantar tulang pasandian kalau dibilang atunangan awak nambah namo bujang si usrial kalau dipandang cando tukang sapu nambah namo cando siasan Oga tadorong sai kasiasan Anak orang dia yaji Natari kata pipasi Oh kalau yusrial itamani Kalau siasan kunyang lansi O apo pangana mula kini na iyo si Laila Dipandang cando nyuasan Dipandang tunangan awak Kok coiko agak kaonyo kabatu kalang Ojo bingkuak lah bagian Padi si pului panjang tangkai Tio diguti lareju Apo pandape ko tukang sapu pakai Ela mencali O sayang eti bo mae Ola batamu inyo disinan Lasanang hati nan di dalam Baure rasola di kandung Laki ro Abi hari baganti hari abi pakan baganti bulan Abi bulan gaji ditarimo 30 kepeng Singapura Kepeng dape ati lasanang dibuwe sure nan sabuah Baala bana buni sure iyo kapado si Jamila Onan tinggal di dusun Surabaya Barakat doa si Jamila Barakat doa Yasim
O anak manjo mana abak ladape nak o bakarajo tagah dek jadi tukang sapu 30 gaji sebulan 30 kepeng Singapura o 20 untuk Jamila 10 dia abang lah Jamila balik rokok dia o sore sudah langsung ditutui jagoi anak elok-elok Jamila jago Yasim o Jamila sore dikirim ke Surabaya ba itu bana nyolai hari badaro abiju bilang dagang di sinan kita tinggalkan kota Singapura tolie kota Surabaya dilihat sore ke kampung hari badaro landekan bola abi laju kapatabang mah lewe-lewe barabadiatekan ayu o hari rabaanyo kirim sore tiba di Surabaya hari Sabtu olah tiba rampos manta sore o sore ka Jamila arang bari kanai sure nyo ambil di Jamila dibaca sure mulakini kironyo sure oh dari abang Hasan yo kan dari abak Buyang Yasim baju juang sure kakapalo babaco salawat Nabi salamat juola bang oh abang dirantau mabang salamat juola bang oh dirantau orang yo bang oh abang awak bang o sure dibuka dibaconyo dibaco sure elo-elo dari awal sampai akhirnya sudahkan sure oka dibaco o anak dipangku ditangisi Yonde Yasin sayang jo ibu Lena o barakat doa dari awak Yasim ladape ayah bakarajo mana etaga menjadi Lena o tukang sapu mayasime 30 o gaji sebulan mayasime 20 kau untuk awak 10 tinggal balik rokok mana capek lah gadang yona oh Yasim ibu na kok laiwang sampai gadang Yasim kok to cari juo ayah waang nak to cari juo Yasim ayah karantau Yasim
itu bana dana nyolai lasana ngati si Jamila abang lah dapik bakar ajo tagah menjadi tukang sanghapu itu bana olanan sila angasanai